bushukter salchunui romoi chung berelai mani tunui chung joto boma ba saku thumlaioi ino je gathering khelai mani chung rally khelai mani tunui onek to borok phai sopaika I je chini rally khaitani hingkai chung ino tunui rally khaitani kabangma okra sakar rok bai chini Tripura dofani je chini okra sakar rok ino kabangma phai sopaijak tamani bagoi ino tunui asuk borok kuthumoi rally khaijaka tamani bushuk to tabuk sopaijako bushuk sopaya chini sakang chung advance bushuk hini palok na naikya chung tunui chini TSB ni Central General Secretary chini sat Somit Tripura ni khuktoi chung kesa silai nene hambai pelano chublai tv no je question ni ingkai chung tani ba advance khaikya oboni ingkai mainly reason angkha chung chini state level mane pura all over Tripura no lagai kaisa jaga go state level buisu festival khaijogi tongo obongkai korbuk sub division ni jolaya go ingkai oboni bagai chung 12 tarik 13 tarik date fix khaija ingkai main to chung 14 15 orose chini to buisu khinjago ingkai chung obongkai chung odin ojori chung buisu khai ongkai chung nogo tongmaya buisu go ongkai bosor poila go ongkai chung sob somoi nogo chini masur sasur boma basa takhuk bukhuk ma pha joto bai tonto tongnani nango aithan bai chung kya sa salja salni sakang jehetu tabo modern ba abon bai salja salni sakang I je chung I je tam jam program rok chung khai tongo ingkai I buisu festival sorry Naithathok Rajak Musulmani buisu festival no success khainer bagai chini cultural rally ar kaisa paithakni ar kaisa sungmung I je bushuk khaitani bushuk jora borok lukurok kuthum kana hini event khana ekon ini question je bushuk cheng mani tak rally khai mani bushuk jora lukurok kuthum kana chini long travel sub division nang more than 1000 ni bishi ongka hirok serok chala sikla bura thera chini je dofani bor jotong niji ni sajati na hamjago jotok khaile mani 1000 ni upor le ongkhane hambaisa